personal relationship with each believer. Bono ekarate ke tutobe crossa tosuko kuchanga asali okuna kuko kwani kwa Nyasaye. Ege tokenda a decision Nyasaye bona ko chikobani ekarata ko nyeye Nyasaye akali kukwana ase 20 verse 20 to some asenge jodo de kukwana asobwenge. Nyasaye kara kukwana nga ngo orwe isiko ye koro. Ndike tulege liga. Nguru kieti Nyasaye atabuati awocha so ime awota direct na dagocha akagutura. That is the perception of the changing, Nyasaye tari gocha akakoganingo morango wa bega obe kwechabi ise pona bana chingura bagocha igoro morango ya baraki asoe. He has that power. But when I take a book into the now, it is God starts from inside. Na yomo Nyasaye zakuru. Nkurume. Ikoto rana echabi ebone ebekira morango Nyasaye ko nagotura. The point is already in fact, God always starts from the heart. Which means Nyasaye igasote meito wetera sinyeso okwale so musaraba. One kaya Yesa ago komo nagari kende ando korangeria kale ko yawe metayari. You though have no ege to you akela ko rawit sa bere rais. Mudo kana sabu. Ikere dia somo saraba, right Yesa korete o kerengera libno yo rubusia kwa na sisajana tika kiri ko na wetuka tuka ko ole ko yata somo saraba it will be much easier bono igo ko nyura bwango naende you will get what we call inspiration ko inspired you will now make the right choice onuvu uchibosio mwali lastly ege to ko rangre kiga Ekerote te koma yenga this relationship. Kose ranga na chiri sabato chinyinge, te ume chokora na koru bora yu bonge, te ume chokora na sobe chifasi nyinge, te ume tiuko na korona nite na onye ta segeti, te ume tuko feel. Manyanga, your relationship with Christ. Igegen dete ko ndete ko create a big gap. Buno ko na corona kioro banga na. Ko na corona I need to go to seek for the intimate relationship with Christ. Buno ko na corona ko na kutaka kusuka uchiange. Buno ko na corona bebu wao. I'm telling you, abuna libone connection ya ona Yesu egen dete ko ba stronger. There is a difference. Ndaro ikaraza. Buno ko na corona be na bana moli Yesu. Lilibono na liye gap ya ende takokea kucha songo. Patu buno kona korobu yo kona to bonge. Buno kona kuepeta. Bono wetuka tuka wako ya kurume yao. Thank you so much. Ngoli oyo wotawa next nera to metere azichire sinijite ke kwa. Thank you. Sante. Tuanyore tokonyora o kurerwa ase o nchoka na engeria. Wale kitogocha no bui ase obwanjali wakale na kale aiga etokona tokorigirina obui kora bui no nyare kuikaranza ase kerokyo wale kyaburio ale tukoria tato daga tano obwanjani wakale na kale umborobyo obwanjani wakale na kale no bobui kara kwa ngwanire sigiega komega asenge jogo twatuka no midanya ati aho kona gukwana ne ringa eseginero ekare segirero ngiwana tokora yatogire tabu kya okomana kwesa to merongere nemo ne wate ayo kidare na bawo some Egoteba ere oyorabwe ni mweli bagaikaransa mwananchi ase kerogo kiane kyobonene buna na inche nabwete ngaikaransa mona tatone ase kerogo kiaye kyobonene. Asante. Ingotebere na abande baito erenebe erabe buna nesegi enene kegima tukomera na nero asa batawacho kwege noko
nebe esegi enene kumirana ase enyenjo y'obwanchani bwa kare na kare. Eki nkio ase nigoteba buna ki tonyare togwetuka na kumanya obwanchani bwa Nyasaye. Iga kwanyarira obwanchani obo nebe buya asore gokora amaya erinde onyare kugoikera ogotore kogo gwa kare na kare museniwe. Biya mono sing njere sini ya gendere biya na ende kirenga kini gegocha kuringana buno moiko konyara koba kubeka mangana ya ase njere ya bene njeka na rigire introduction ikurusiko gaga yekaba engano ne rororo na umuntu na rororo ubwate bibilia na maboka abire ekaro konyara koba gukurigereria engano ye nabokoroga ni gero oseirie biya kegi maiga na ende korokia epicha eyerengia wono okina obwamata na Nyasaye nekero na turanya ko batoko bwekaniwa buneka mariege kiengano kebekire gaiga tuaragire kurwa aseringana ria Nyasaye nigo turanya ko batokororekana asenge njo tuaragire kurwa ase ingana ria Nyasaye igo ekene esegete nenenga togwete babie ko monyene nigo konyara koba gokororekana wetera okoragira kwarageire korwa aseringana ria Nyasaye wono Yesu ngokwana kari korwa ase Yohana 15 aye mogoika akare goteba ngera no musabibu na tato eno moroseria na intwe buna ba Kristo twanya kwa togoro kwa chinsagia lakini ngoteba karenga orosagiro twanya ko baro kwama korwa so musabibu oyo igoro konyara ko baro gotugutwa na ko ase omorero ono obo Kristo bwaito chimba cheito nigotira nyako bachikororekana korwa ase Kristo wetera soko menya weito ogokwana weito okororekana weito egato nyako batokororekana una abana ba Nyasaye ekaro yisako nyako bakakwana ringaneri nigago nyako bakakorirorera ntubo na chinsawa nigotura nyako tokomenya ime yaye otwaro bwamate bwoko bwatana amonere orosagi ndo konyara kabaro kwa maruoka oronyeno nyentiro bwatainie amo no mote igonga akarotu abugata no mote nigotora nyako batokororekana amatunda nigara nyako bagakororekana goetera karotu bugata ine amo no mote amatunda ne chimbwa chieito ngagitokorokana kuna abana ba Nyasaye ande onsi asetore ngorokana turi kuna abana ba Nyasaye manganaki abantu bagokwana igoro yaito na bera toke tuachire kanisa ase miake menge lakini ntora manyanga oyo torangiriti ngo no itoko nyaka to okorera ningo na beko nyarekana ekwera ntata abieka nigora abieka kulingana no komanya kwaho chinga kichi nyinge buna abana ba Nyasaye na boko nyoro monta bwato bomanyere bwaya bwekero monyene tari boria nyore kurwa aseringana ria Nyasaye kurwa ase Biblia egitabu kia Yohana yeritangani isano na kio nyako ke gokwana Yohana yeritangani isano gosoma isato na kio nyako ke gokwana egoteba naki okomwancha Nyasaye nali okubwatana amachikaye na amachikaye tali amarito ono Biblia yatebire nga ekaratu amwanchire Nyasaye nigo tokonyara ko tokubwata amachikaye na amachikaye takoba musiga asetore egakogera ekaratu ayabwatire okaniga konyara koba kagutura asoko genda bogeka lichiko nigo ligokonyori mbobo konyara koba gokogenda yongo ise korengera nigo yeringaneri okomemera Yesu Kristo nigo kore okomegatiye okorenta
okwegenda gochia ase Nyasaye tiga Nyasaye tokonya erese negendete. Mbia mwana singe nchiri baga buna togenderete iga banchwa Chimukamba Charles. Basi ekero togendete chileseni cheito igontagete kubakiranga mbia mono au mugendete guchirigereria na ningani gukwana mangana kubwatia asenge njo labda kuna wengine watupati kwa hii lugha ya Kikisii. Sasa mada ya lesoni zetu inasema kwamba kukua ndani ya uhusiano pamoja na nani? Na Mungu. Kukua ndani ya uhusiano pamoja na Mungu. There is need. Again, tugekurukunga obwama timurisia. It's not 1+1. Aye, ntegerere nkoteyo mungana kubwati. Ono obwama te amona Nyasaye. Onye ndiriase bali monywa maine. Mbora mwakore to bwama teri tukerimo mukanyomana. Aye, ukamoebereria komurutira mangana switi. Egera kore to kiege. Asa pogisi mi babate babasai. Aye. Tarigento giacheche. Kuikokoro mokia. Egero bwama tibwago bumaye ko obuyama nango. Amana Nyasaye. Kucha kanisa is not enough. Komotera is not what? Nande kuikoge ndi kisuramaidis. Ometa mangana ande. Uromorisi bali mubwatega buchibu kwa maene ekero no njenare kuri omatenere ntangani. Kuikaturanye chambua. Kuikura aligeri kurusi ko taraswara ria. Kana aligeri sikau. Enkane yo morisi ateba ekorereta. It means